We call that jugalbandi, which is sort of an argument between two instruments. I hope you enjoy it.
スーフィーや新規出世によるトランスダンスです。スーフィーのルミによって始まったトランスダンスの伝統はトルコの今夜になる狩りの盛況で現在も夜明けから夕暮れまで演じられています。